Abo le khum de ho, abo ba lai ri de na khum de ko. Lai ri de chai na. Akhe chak de li nang le. Alo panda ni khe pinang thani. Panda ni khe ma bosta kring le tang. O, abo le khe tini o chwng ro aini nogo keha blanket distribution khenma program tongmano, aroni pho ang thang slai ang bai ye. Boro no, aini nogo no chwng ang handover khe rinai. Chini jang Khasnampara Bru resettlement ni leader rokno. Borokno chwng swkango phano riha. Prai 100 twi se wngha joma rimole total Khasnampara o. Tao tre rok 50 chwng chi brang no hoi riha. Khe bono brang swkang sio bole mano, phai ma nwi sok phaimo balo ha. Are pha ang slai ya mo bai brang phano phai la phai slai ya mo bai khe sa balu tha. Winter season ni laim di song tong ha, are pho. Jehetu brang bo ihi twi mo ba, bono brang no chi handover khe ri ma hiye ang miya khe brang phaimo, brang bai salai ye, dai phai la phai di hiye. Tini khe chwng bo brang no handover khe riha. Bo, bono jotono aini koi kabomung khe bo se je chwng pa jaga o suri rimaya. Chini phano mwkha tongo, pa no nam suri rini chongo. Are pho chongmo ding chwng pa borok no suri rimaya. Are pho bwskang rogo tre bang khe ri ma chwng riha pa village o no riha. Are pho chongmo dikhe chwng ripai maya phano tongna. Khe je kwrwi rokno le kwbangma jaga o no pa village o no chwng ripai mano sa sa hin phano. Khe bodikhe chini nangmani jora o chwng chini public ni interest o chwng samung rai juno tangwi tongo. Jemon somoi somoi o borokni khokchima rok o rugi biyadi bodima rok o phano abodima rok o chwng nangkhruklaima ma tongo. Miya o phano rugi keha, rugi chini Damsora khauni brangno rang transfer khe ma rio. Bodikhe tao chini YBA rok ba tre tre program wngna pho ba jekunu festival phano chwng nangkhruklaima tongo. Bodikhe no chwng tre keha bai tre keha nangkhruklaiwi chwng chole lenai. Abono aini koimung jotono pho. Chwng balaiye tre keha bai tre keha resa resi khe saphi laiye aboni ma bai le ha dopha develop wngya. Amoni Maharaj ni ideology thansa ma chwng tongya, thansa ni yapri no chwng selenai, chwng thaha tongkhe joto chini mai marma chini je odhikar himo chwng mainai. Ang bai ang jotono chaimole bono je keha kesu jodi se missing wng tongpho, mai paiya wng tongpho, wngkha ta koilaidi, yakgu yak swkang wngmaio, brang pho jodi se matang wngkhe bwskang rok tre riya phinai. Bo aswkno hambai.